Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Grønlandsbankip timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Sisimiut timersortarfianiit maanna piareeqqippugut. Illup iluani arsaannermi nunatsinni pissartanngorniunnermi ullut unammiffiusut pingajuat maanna aallartissinnaanngorpoq. Unammisut siulliit malinnaaffigissassagut tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq unammissavaat T-41 Aasianninngaanneersoq. Arsartut aqqi siullermik maanna takuteqqaalaassavagut. Nagdlunguarmiut siulliuteriarutsigit. Tassani maluginiagassaavoq ullumikkut Nagdlunguarmiut målinittuat. Ullumikkut arsaqataanngikkallassammat Henning Vind. Ulluni tulliuttuni aamma piareeqqikkumaartoq aqutsisuinit ilisimatitsissutigineqarpoq. Aajukua Nagdlunguarmiut arsartui. Tassiilingi taakku unammisaqattaarnerit aallartimmatali suleqatigiilluaqalutik pisut aamma ilanngullugu qaatigiisinnaavarput. Arsartumik ataatsimik aqagu ilassapput. Maanna allassimasunut aamma ilanngutereersoq Niklas Thorstrup Johansen tikissaaq. Aajukua T-41-miut arsartui paarlatsissamaateqarniarnikkut ilungersunartumik inissisimareertigisut ippassaq unamminermi Hans Christian Danda Bowler ajoqusarnermi kingorna ullumikkut arsaqataassanngilaq. Taamaalilluni tassa uku arsartuusut isersimangaatsiartussaapput. Taava ullumikkut unammisaqattaarnerni ullut pingajuat aallartimmat pointitigut inissisimaneq imaappoq. Puljap aappaani B-67 siuartuuvoq. Tullersortaagallarpoq. Nattoralik Paamiuninngaanneersoq. Pingajoraat Aqissiaq Maniitsoq. Taavalu IT-79. Tassani maluginiagassaavoq Nattoralik aamma IT-79 maannamut ataasiaannarlutik unamminikuupput. Taava uani puljami malinnaaffigilikkatsinni tassa takuarput Nagdlunguarmiut siuarsimasuupput marloriarlutik unamminerminni. Målit nikingassutaasut 16-iutillugit arfinilinnik pointeqarput. Uani puljami ippassaq Young Guns Futsal T-41-mut ajugaanermi kingorna tullersortaasutut inissisimagallarpoq. SAK ATR-lu tretut firatullu inissisimallutik. SAK ATR-lu ullumikkut ulloq naggaserlugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammisussaapput. Young Guns Futsal ullumikkut arsanngikkallassaaq. Taamaattumik pissanganarumaarpoq. Uani puljemi Nagdlunguaq taamatut ingerlaannassaguni finalimut imaluunniit semifinalimut ingerlaqqittussatut tassa inissisimalluartorujussuuvoq. Kisianni taava kikkut semifinalimut anguteqatigiumaarneraat unammisaqattaarnerit ingerlaqqippata tassa ullumikkut marlunngornermi Unamminerit pingasut malinnaaffigissavagut, Nagdlunguaq T-41, IT-79 Nattoralit nalunaaqutaq arfinermut aallartissapput, arfineq-pingasunut SAK aamma ATA. Taava aajukua isertitsinerpaatut inissisimasut una allagartaq Alleq eqqarsaatigalugu tassani Bastian Rosing tassuuna assist tassaavoq isertitsissutaasumik tunniussinerit, tassani Bastian Rosingip takutitsiarlu SAK-minngaanneersoq inissisimalluartorujussuupput. Angutivik Kundal Colin maannamut isertitsinerpaatut inissisimavoq. Uani unamminermi aqutsisuusussat takanna piareersimapput. T-41 baneføreria Lars Ole Olsen makitsissalluni piareeriartorpoq. Lars-Erik Reimer Nagdlunguarmiuni ullumikkut målimiittuussaaq. Uani unamminermi aqutsisuusussat tassaapput Malik Davidsen, qiterliusoq Mikkel Jensen, taava ungataatungaani nakkutilliisuussaaq Louis Larsen. Makitsereeriarpata tassa unammineq aallartissinnaanngorumaarpoq, aamma pointitigut inissisimanerat ullumi unamminerit tulliuttut malinnaaffigilerutsigu takuteqqittarumaarparput. Tassani aamma takuneqarniassammat ullut tulliuttut pisussat qanoq sunniuteqarluinnartigiumaarnersut. T-41 arsartui takanna. Paarlitsissaalatsillutik pisussaapput. Nagdlunguarmiut takanna piareerput. Uani unamminermi taartunik Nagdlunguarmiut kiateqassapput. Isersimaqqaartuussapput Nick Reimer, Karl Louis Sandgren, Kaali Lund Mathiussen aamma Milan Olsen. T-41-mi isersimaqqaarput. Målimiittuulluni Malik Brandt, Leo Jørgensen, Kunuutaaq Isaksen, Lars Ole Olsen, kiisalu Aggu Jens Jeremiassen, T-41-miunut ullumikkut isersimaqqaartuupput. Makitsinermi Nagdlunguaq arsamik aallartitseqqaartussatut inissippoq. Dommerit piareeriarpata unammineq aallartissinnaanngussaaq. Tassa nalunaaqutaq sisamanngorseeqqaalaarpaat, kisianni tassa tamarmik piareersimapput. Tassalu unammineq aallartippoq. Karl Louis Sandgren. Kaali Lund Mathiussenimut. Eqqissisimakannersumik aallarteqqaarput. Karl Louis Sandgren isertitsivoq. Tassa taamatut normitat målimiittuusunut aamma piareersimaffigiuminaatsinneqartaramik. Tassa minutsi ataasiunngitsorluunniit ingerlareersoq Nagdlunguarmiut ataaseraarput. Unammisaqattaarnerat sapaatiummalli aallartimmata tassa Nagdlunguup unammisani qanittuararsuullugit assersortaramigit eqqissitinniversaaqqissaarlugit. Taamaammat uani unamminermi T-41-miunut pisariaqarluinnarumaarpoq arsamik tigumminngitsut aamma tunisassanngorniapallattarnissaat. Leo Jørgensen isertitseriarpoq. Lars-Erik Reimer. Kaali Lund Mathiussenimut. Ilimanarluinnarpoq unnugu Sisimiut timersortarfiat aamma nippassimaarfiulluarumaartoq. Unnugu kingulliullutik unammissammata SAK Sisimiut aamma ATA Tasiilaminngaanneersoq. Taannalu unammineq puljip aappaani kikkut semifinalimut angussinnaanissaannut aalajangeeqataasorujussuussaaq. Unammersuarnermi malittarisassat imaapput nalingittut takunnerminni unamminerat siulliulluni qiviarneqartussaavoq. Pointitigut assigiittoqassagaluarpat. Lars Ole Olsen, kiamukanneq. Ahku Jens Jeremiassenimut, Leo Jørgensen. Milan Olsen. Periarfissarsiorpoq. Uani sakanneqarluni. Nick Reimer arsamik inissiu sakkortoorujussuarmik isimmissisarami aamma Carl Louis Sandgrenimut tunniussinnaalluarpaa. Dommeri siggaareerpoq. Tunniuteriagaq Malik Brandtip siulliuffigivaa. Timeraalluarnermikkut periarfissarsilluaraluarput T-41-meersorli Aggu Jens Jeremiassen piareeriarallartillugu Milan Olsenip isertitseriarnissamut periarfissarsileraluarnera akornuserneqarpoq. Kakka sakkortoorujussuarmik Nick Reimer isertitsivoq. Nallunnguaq marloraartillugu T-41 maannamut suli isertitsinngitsoq. Arsaq eqqorluaraangamiuk sakkortoorujussuarmik isimmittaramiuk. Nallunnguaq marloraarpoq. T-41 maannamut suli isertitsinngitsoq, taanna allagartalersuisumut ilisimatitsissutaavoq. Kunuutaaq Isaksen målitoraarluarlugit isertitseriaraluarpoq. Minutsit pingasut sinnilaarlugit ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsarneranni Aqqa Lynge periarfissarsiorpoq. Max Filemonsen maanna isersimaqataavoq Kaali Fleischerimut tunniullugu. Iserteriarluaraluarpaa, målimiittualli Malik Brandt aamma piareersimalluarpoq. Max Filemonsen aamma misiliigaluarpoq. T-41 maannami isersimaqataalerpoq Maasinnguaq Brandt. Tassa paarlatsissamaateqarniarnikkut ilungersunartumik inissisimaqalertigalutik ullumikkut aamma arsartumik ataatsimik ikiliallapput T-41-miut Hans Christian Danderboller ippigisaqarnini pissutigalugu arsaqataasinnaanngimmat. Kisianni iligiit allassimaffianniippoq. Ussaagut ullut tulliuttut aamma arsaqataasinnaalerumaartoq. Målitsaanniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Aqqa Lynge periarfissarsiorpoq. Inutsiaq Davidsen maanna aamma isersimaqataavoq. T-41 qanormita periarfissarsiorniassava? Kunuutaaq Isaksen. Aqqa Lyngep arsaq anisimmagu sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Nallunnguarmiut arlaat attoqqillinnikuummata Lars-Erik Reimerip arsaq atorniapallaannarpaa. Henning Vind ullumikkut Nallunnguarmiuni arsaqataanngikkallarpoq. Taamaattumik Lars-Erik Reimer målimiittuusutut inissisimalluni. Kaali Fleischer isertitseriaraluarpoq, aamma Malik Brandt piareersimalluarpoq. Sakkortuumik qeqqanooriarluni Lars Max Filemonsenip attunngitsuulaarpaa. Aap, Malik Davidsen ungataa tungaanni akkutilliisuuvoq uani unamminermi dommerini. Taava Ludvig Larsen aamma Mikkel Jensen dommeriullutik. Inutsiaq Davidsen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Minutsit tallimat sinnerlugit maanna tassa ingerlareerput. Muminnissarsioqqullugu arsarneranni. Sinaaniit Nallunnguarmiut aallartitsereerlutik. Maanna tunioraarput Kaali Fleischer kingumukanneq Inutsiaq Davidsenimut. Leo Jørgensen arsaarneqarpoq uani frisparkertitsilluni. T-41 uani unamminermi frisparkertitsinerisa aappaat. Nick Reimer arsaq inississinnarlugu toqqaannaq iserteriarsinnaavaa. Milan Olsen tunillualaavikkaluarpaa. Tassa illup iluani arsaannermi pissartanngorniunnerit naammassippata Milan Olsen. Assammik arsarnermi nunanut allanut unammisartut peqatigalugit angalasussaavoq. Maani pulluup saaqqarneq aqqaneq aappaanni kalaallit siulliullugit VM-imut anguniunnermi Canadamiut unammiumaarpaat USA tulliullugu, taavalu pingajuattut Mexico unammiumaarlugit. Taakku aamma KNR TV-kkut takutinneqarsinnaanissaat maanna sulissutigineqarpoq. Anguniunnermi aaqqissuisut USA-meersut suleqatigalugit. Kaali Lund Mathiussen. Kingumut Nick Reimerimut. Aggu Jens Jeremiassenip arsaq anisimmagu Nagdlunguaq arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Milan Olsen isertitseriaraluarpoq. Minutsit arfineq-marlunngulivipput Uminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Unammineq aamma pissanganarsinnaalluartoq tulliukkumaarpoq. Nalunaaqutaq arfinermut IT-79 aamma Nattoralik unammissammata. Kaali Lund Mathiussen periarfissarsiorpoq. Sinaaniillu Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsissapput. Tassa tamarmik nalunngeqigamikku sakkortussutsikkut qanoq inissisimanertik eqqissisimangaatsiartumik una unammineq ingerlappaat. Tassa T-41 paarlatsissamaateqarniarnermigut ilungersunartumik inissisimareertigaluni ullumikkut aamma arsartumik ataatsimik amigaateqarallarput. Nick Reimer, Karl Louis Sandgrenimut, aammalu Malik Krantz piareersimalluarpoq. Lothar Isaksen. Sakanneqarnermut kingorna aquissimagallarmat dommerip qulakkeerniaqqaalaarpaa ajoquteqannginnersoq. Qujanartumik annerusumik annersimarpasinngilaq. Lars-Erik Reimer. Minutsit qulingiluassaat maanna ingerlavoq muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Nagdlunguup isertitaa siulleq Karl Louis Sandgrenip isertippaa, tullia Nick Reimerip isertillugu. Kunuutaaq Isaksen periarfissarsingajavippoq. Nagdlunguarmiunit arsartunik isersimasut allanngorput Inutsiaq Davidsen, Aqqa Lynge, Max Filemonsen, Kaali Fleischerilu maanna isersimaqatigiipput. Kaali tunniuteriakkit iluatsinngimmagu sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit qulissaat maannakkut aallartippoq, maanna muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Ullumikkut unamminerit pingasut tassa malinnaaffigissavagut. Aamma aqagu unamminerit pingasut uimaarput. Aqqa Lynge isertitseriaraluarpoq. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitseqqissaaq, Max Filemonsen takanna piareerpoq. Kaali Fleischerip iserteriaraluarpaa iluatsinnaguli. Tassa sassasittorujussuarmik Nagdlunguarmiut naaperiaasarput. Periuseq taanna ippassaanilu atoriingartik atoqqippaat. Lars Ole Olsen periarfissarsiorpoq. Sinaaniit arsamik aallartitsissapput T-41-miut. Minutsit qulingajaat tassa ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Uali saanniit Maasinnguaq Brandt periarfissarsillualeraluarpoq. Max Willy Mogensen. Inuutiaq Isaksenimit arsaarneqarpoq. Aqqa Lynge periarfissarsilluaraluarpoq, suli periarfissarsiorput Max Willy Mogensen. Maasinnguup sikilluarallartilluni arsaq isinngitsoortippaa. Kaali Fleischer isertitseriaraluarpoq. Tassa aamma siuaqataasoqanngimmat. Aajuna siuaqataavoq Aggu Jens Jeremiassen. Aamma Kunuuteeraq periarfissarsingajavippoq Lars Reimer. Tassami siumut aallarussanermini Inutsiaq Davidsen periarfissarsitilluarpaa. Taamaasillunilu Nagdlunguarmiut uani unamminermi pingajussaat isertitsillutik. Minutsit qulingiluaajunnaarput muminnissap tungaanut. Kaali Lund Mathiussen, Nick Reimerimut. Carl Louis Sandgreen, Nick Reimer. Målimiittortik siuaqataatillugu Nagdlunguarmiut tunioraapput. Tunniuteriagarli iluatsinnagu. Maasinnguaq ilaminik tunisassaaleqigami arsaarneqarpoq. Nick Reimer. Aallakaatitsinitsinni malinnaatitseqataasoq Hans Frederik Olsen iluaqutaaqisut aamma. Pisassaqarami massakkut ullumikkut unamminermi siullermi peqataanngikkallalaarpoq. Piareeriaruni takkukkumaarpoq. T-41. Arsamik aallartitsissaaq. Takoqqaalaarpaa team timeoutertoqarniarnersoq, taanna T-41 qinnutigivaa. Qanoq oqaloqatiginninniarnersut atu saaniaqqaalaassavarput. Arsaarnerput ajunngitsorujuk, tunuani isigalugu. Taakku kisimi tunniuteriasaartarneri sinaani. Taavalu Nikki Moria nalunngereerparput saamiusup paarineqanngitsoq. Tassa taama. Ilisimaariinnartassuagut. Tassami ilisimareertussaavagut kikkut talerpiuppat, kikkut saamiuppat. Talerpimmik saamik marlunngorlutik oqartoqarani usoqqitigussaa. Nagdlunguakkut hjørnemi. Qanoq ilissaarput? Qanoq ilissaarput una frispark? Qanornianngikkunuku. Qanornianngikkunuku. Kia isimmissaneraa nakkasiullugu eqqartorpaat. Annerusumik assersuinermi Nagdlunguarmiummi inissamik annerusumik annertunngitsumik atuillutik isimmissillaqqissorpaalussuugamik taakkua saamiunersoq talerpiunersoq najoqqutaralugu piareersimaffigineqassasut T-41-miut eqqartorpaat. Aggu Jens Jeremiassen toqqaannaq isertitseriarsinnaavoq. Dommeri siggarpoq. Kaali Lund Mathiussen. Nick Reimer. Tassalluinnarluni Kaali Lund Mathiussen isertitsivoq. Illuatungaani måli saannguanni periarfissarsioraluarneq. Assersuiffimminni piariinnginneranni siumut ingerlatipallanneranni taama sukkasuumik saassussineq tassa isertitsissutaasut aappaat uuma siulia Narsaq Reimerip aamma sukkasuumik arsamik siumut ingerlatereerluni isertitsissutaasumik tunniussinerata kingorna iserpoq. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput muminnissap tungaanut. Nick Reimer. Kaali Lund Mathiussen. Lars Ole Olsen periarfissarsiorniartoq Nagdlunguarmiunit arsaq anisinneqarmat teqeqquaniit T-41 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Ungasissuseqqusaasumut inissittoqareerpat dommeri ilisimatitsissagunarsivoq. Nakkutilliisut nerrivianni iluarsiniagassaqalaarami oqaluutit ukua ima batterikilliulaarsimasut. Taanna iluarsiniarneqaqqaalaarpoq. Malik Davidsen piareerpoq, nippaqqippassipput. Aammalu unammineq ingerlaqqissinnaalerluni. Aamma teqeqquaniit T-41 aallartitsissaaq. Sakattarneqartoq dommeri nalilivoq. Maasinnguaq Brandt arsamik ingerlatsiniarnerani sakkortuallaamik sakattarneqartoq dommeri nalilivoq. Ungasissuseqqusaasumut inissititseqqaarmat dommeri siggarpat aatsaat isimmissinnaassavaat. Kaali Lund Mathiussen, minutsit arfineq-marluinnaapput muminnissap tungaanut. Ippassaq T-41 marloriarluni arsarnikuuvoq. Aamma ippassaq unnukkut unamminermini tamanna timimikkut maluginnguatsiaqaat. Karl Louis Sandgren tunillualaavikkaluarpaa Lars-Erik Reimerip. Sakkortoqisumik Nick Reimerip arsaq nagikkaluarpaa, sinaaniillu Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Assut sakkortusarpoq arsaq eqqorluaraangamiuk. Milan Olsen. Aasinnguaq Brandt takanna periarfissarsiorpoq. Kaali Lund Mathiussen isertitseraluarpoq, målilli uniorlugit. Minutsit arfiniliujunnaarput. Nikinginngitsorujuupput sinaaniit aallartitsinissaminnut. Aasinnguaq Brandt, Leo Jørgensenimut, Kaali Fleischer kiinaatigut eqqoramiuk Kaali paarlatsikkallarpoq. Inutsiaq Davidsen. Malik Brandt. Taanna siumut målip saanni tunniussinera T-41 ippassaq aamma periarfissarsissutigillattaarnikuuaa, taanna aamma misilillattaalaarpaat. Aqissiaq Gabrielsen maanna aamma isersimaqataavoq, Aqqalu Inge aamma, Max Filemonsen. Aatsaat illuatungaani Max Filemonsen piareersimasoqinnguatsiaramiuk. Aqissiaq Gabrielsenip. Max Filemonsen aamma uteriisallaqqissuugami. Teqeqquaniillu Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Isertinngeqqalaarpaa, kisiannili Malik Brandtip arsaq attoqillappaa, taamaattumik teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Kunuutaaq Isaksen. Sinaaniit. Ungasissuseqqusaasumik peqquaa ajunngitsumik Lars Ole Olsenimut tunniutereeraluarpaa. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Aqissiaq Gabrielsenip Lars-Erik Reimerimut. Nagdlunguarmiut qanormitaava tunioraanneq naggaserniassuaat. Lars-Erik Reimer. Aqissiaq Gabrielsenip tunniuteriaraa iluatsinnagu. Lars-Erik Reimer. Aqissiaq Gabrielsenimut. Målimiittuusoq siuaqataammat T-41-miut misiliigaluarput. Lars-Erik Reimer isertitseriaraluarpoq, målimiittorlu Malik Brandt aamma piareersimalluarpoq. Tassa Nagdlunguarmiut maani Sisimiuni unammiartitaat ataatsimik aqagu ilasussaapput. Aamma Naligiit allassimaffianniilereerpoq. Niklas Thorstrup Johansen. Tikissammat. Måli toqqaarluarlugit Lars-Erik Reimer isertitseriaraluarpoq. Assersuisut marluk akornanni Aggu Jens Jeremiassen siulliugaluarpoq. Inutsiaq Davidsen. Qissiaq Gabrielsenimut, Max Filemonsen. Minutsit marluk amigaataaginnalerput muminnissap tungaanut. Max Filemonsen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Minutsit marluinnaapput muminnissap tungaanut. Kaali Lund Mathiussen. Taanna periarfissarsiorpoq Max Filemonsenimut. Teqeqquaniit Nick Reimer. Arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Tassa ukua tikeraat Danmarkimi futsalimi pikkorinnerit unammineranni Futsal Ligami dommeriusartuupput. Innuttaasut oqaluttuarnerat malillugu ukiorpassuunngillat illup iluani arsaannermi futsalimi dommeriusalerneranniit 2021-22 nalaani aallartissimapput. Minutsi sinnilaannguarlu amigaataavoq muminnissamut. Inutsiaq Davidsen periarfissarsiorpoq Kaali Lund Mathiussenimut, Nick Reimer. Ungainnavillu. Kaali Lund Mathiussen isertitseriaraluarpoq arsaq qilaamut attuutinnguatsiarami. Sakatsinnermi kingorna Kunuutaaq Isaksen ippigisaqalaarnera pissutigalugu Ludvig Larsenip aperiartoqqaalaarpaa ajunnginnersoq. Max Filemonsen. Sekundit 30-annanngortut isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Tassami paarlatsissamaateqarniarnikkut ilungersunartumik inissisimagamik maanna muminnissap qanillilluinnarnerani eqqissillutik T-41-miut tunioraakkaluarnertik iluatsinngilaat. Mumilivinnermi isertitseriarneq angumerisinnaassanerpaat. Tassalu minutsit 20 siulliit taamaasillutik ingerlareerput, muminnermi nallunnguaq sisamaraaqqalluni siuaqqavoq. Carl Louis Sandgreen siulliulluni isertitsivoq, tullia Nick Reimerip isertillugu. Pingajuat Inutsiaq Davidsenip sisamaallu Kaali Lund Mathiussenip isertitaralugu. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigeereeriarpata Sisimiut timersortarfianniit piareeqqikkumaarpugut maanngaanniit upingerlalaariarluta.